Zoo siab ib tsoom phooj ywg cov me tub me nyuam, cov me tub me ntxhais. Kuv yuav tau rov qab los ntsib nej ib zaug nyob rau zaj neej neeg tom ntej no. Zaj neej neeg no txaus ntshai kawg nkaus ib tsoom phooj ywg cov hmov thiab tshua sawv daws. Tos kuv yuav muab piav tawm qhia rau nej thiab hais rau nej mloog mas yeej txaus ntshai kawg nkaus tiag tiag ib tsoom phooj ywg cov hmov thiab tshua. Zaj neej neeg no nws tshwm sim nyob rau xyoo 1985 xwb. Nej soj ntsuam mloog mus seb zaj neej neeg dab no nws yuav mus xaus li cas. Nyob rau xyoo 1985 uas Vaj Pov tawm teb chaws, ib tsoom niam txiv laj mej pej xeem sawv daws, muaj ib co kuj khiav ua ntu zus raws Vaj Pov mus nyob rau lub teb chaws Thaib, khiav mus nyob rau hauv tej xoom. Muaj ib co nws kuj tawm los mus nrhiav zej nrhiav zos nrhiav liaj ia teb chaws nyob, ua ntu zus yam puv siab npo hais tias tsis muaj tsov rog lub teb chaws tiaj tus lawm. Ces thaum peb los nyob rau lub zej zos uas qaum pas dej tauv no, peb tseem muaj ib yim neeg Hmoob uas lawv muaj ib tug ntxhais hu ua Maiv Choo. Ces tom qab ntawd muaj ib tug nplog, nws tuaj pom tus Maiv Choo ntawd ces nws nyiam heev. Ces nws thiaj tuaj thov niam thov txiv ces thiaj tuaj yuav tus ntxhais ntawd mus ua poj niam. Tus ntxhais no nws los mus nyob ua yim neej nyob rau Vias Cas. Ces nws los mus yug tau ib tug me nyuam ntxhais. Ces tom qab ntawd tsis ntev ces leej txiv kuj tau tuag. Ces lawv tau muab leej txiv ua dab ua qhua ces lawv muab leej txiv coj mus faus coj mus hlawv. Ces leej niam thiaj li mus saib hais tias mab sua txoj kev cai yog zoo li cas tiag. Ces thaum lawv coj leej txiv mus hlawv, ces leej niam thiaj li mus saib. Ces lawv thiaj li muab cov taws ntau ntau coj los tsub coj los tum ua ib tus taws ntau ntau, uas yog cov taws mas yeej muaj txog li ob tsheb mus rau peb tsheb taws na. Lawv muab cov taws tum ua ntu zus hauv no mus tag, ces lawv mam li muab tus tib neeg ntawd coj mus tso rau sab saud. Ces lawv mam muab cov cav ntoo loj loj coj los tsuam zoo zoo rau, ces lawv mam muab roj ywg rau, ces lawv mam ntaus ntais txhuam ces lawv mam txav deb ntsia cov taws ntawd kub. Ces thaum lawv ntsia cov taws ntawd kub ces leej niam mus saib ces o, kub ua ntu zus tuaj mus, kub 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 tuaj mus ces muab leej txiv hlawv lauj. Ces leej txiv tib tug niag caw dab caw tuag, tus niag caw li cas zoo li cas kuj muaj lauj, tus niag tawg plij plij plej plej kuj muaj lauj. Ces hlawv ces leej txiv caw tib pob li tus liab hlawv lawm xwb, qhov muag kuj tawm tag, tej siab ntsws tej nqaij yaj ua ntu zus. Hlawv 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 kub mus txog thaum kawg cov siab cov ntsws kub hnyiab tag, ua hluav tag. Ces leej niam tau pom leej txiv lawv muab hlawv caw ua lwj ua liam ua dab ua tuag tus niag phem kawg nkaus li. Ces leej niam ib sim neej leej niam yeej tsis tau pom dua lawv muab mab sua hlawv li ntawd. Ces leej niam ntshai heev, ces leej niam txhawj xeeb hais tias leej niam los ua mab ua suav lawm, ntshe muaj ib hnub yog yus tuag ces ntshe luag yuav muab yus hlawv zoo li no. Mas leej niam txaus ntshai tshaj plaws, leej niam yeej tsis quaj los lub kua muag los. Ces tom qab ntawd muab leej txiv hlawv, muab leej txiv cov pob txha coj mus ntim rau lub hub coj mus faus tag. Ces leej niam thiaj li los nrog tus ntxhais nyob, tu tus ntxhais loj hlob tuaj mus. Ces leej niam yeej tsis mus yuav nrhiav txiv yuav li lawm thiab, leej niam kuj ua ib siab nyob, vim leej txiv yeej hlub leej niam kawg nkaus li. Ces leej niam thiaj tau los nyob nrog tus ntxhais, tu tus ntxhais loj hlob tiav hluas nkauj. Ces tus ntxhais thiaj li ho mus yuav dua txiv los nyob rau qaum 52. Ces tseg leej niam nyob lub qub tsev uas leej txiv tau tuag ntawd. Ces tom qab tsis ntev li xya yim cuaj xyoo los sis yog 10 xyoo tom qab no, ces leej niam thiaj tau muaj mob. Ces tsis muaj leej twg saib xyuas leej niam, ces leej niam thiaj li hu rau tus ntxhais thiab tus vauv, nkawd thiaj tau tuaj saib leej niam. Ces leej niam yeej paub hais tias ntshe leej niam yuav tsis zoo, ces leej niam thiaj tau hais rau tus ntxhais thiab tus vauv hais tias, me ntxhais thiab me vauv, neb nyob yog muaj ib hnub twg neb niam tsis zoo, yog neb niam tuag, neb niam tsis yog mab yog suav, neb niam yog Hmoob tiag tiag. Yog li ntawd neb niam pom thaum neb txiv tuag muab neb txiv coj mus hlawv, kub neb txiv phem ua dab ua tuag cawm li tej niag liab, ua tej nqaij pob tag, qhov muag tawm tag, siab ntsws tawm tag, mam li kub xwb, mam li tag, mam yaj ua tshauv ua theem yaj. Yog li ntawd kuv ua niam kuv ntshai tshaj plaws, kuv tsis xav kom kuv zoo li ntawd, tab sis txoj kev no leej tib neeg yeej kawg tuag. Yog li ntawd kuv yog Hmoob kuv yuav tsis pub neb muab kuv coj mus hlawv na. Thov yog hnub twg kuv tuag neb muab kuv coj mus faus li peb tib neeg Hmoob xwb na, mas kuv lub siab thiaj zoo. Yog nej muab kuv coj mus hlawv li nej mab nej suav ces kuv lub siab yeej tsis zoo li, kuv yeej tsis zoo siab rau neb li na, neb ua ntxhais thiab ua vauv, kom neb nco qab ntsoov li no. Yog hnub twg neb niam tuag neb hais rau tej kwv tej tij ua dab ua qhua txhob muab neb niam coj mus hlawv na. Ces tus ntxhais thiab tus vauv nkawd thiaj li tau teb rau leej niam hais tias, tsis ua li cas niam, yog koj ua niam koj ho xav li ko los txog hnub ntawd mam li tham. Ces tom qab tsis ntev ces leej niam tau mob, leej niam tau tuag. Ces tus ntxhais thiab tus vauv lawv thiaj li tuaj nrog cov kwv cov tij lawv muab leej niam pam ua dab ua qhua. Ces txog hnub muab leej niam coj mus, yuav coj mus zais ces lawv muab leej niam coj mus hlawv. Ces ob tug ntxhais tus vauv nkawd thiaj tau hais rau cov kwv tij hais tias thaum niam ua neej nyob niam yeej tsis pub hlawv. Niam yog Hmoob mas niam yuav kom mus coj niam mus faus li Hmoob xwb. Ces cov kwv cov tij hais tias peb mab suav ua tsis tau li ntawd, peb kawg yuav muab hlawv xwb. Ces tus ntxhais thiab tus vauv hais tias nej muab hlawv mas niam yuav tsis zoo siab rau wb, mas tsam niam ho ua phem rau wb. Mas yog li ntawd thov nej ua raws li niam lo lus hais. Ces tus ntxhais thiab tus vauv thiaj nrog cov kwv tij sib hais, ua rau cov kwv tij hais tsis yeej tus ntxhais thiab tus vauv. Ces lawv thiaj li muab leej niam coj mus faus li peb tib neeg Hmoob. Tom qab tsis ntev ntawd ces lawv muab leej niam coj mus faus tag ces lawv tsis paub txog Hmoob keeb kwm, ces lawv tsis ua raws li Hmoob, lawv ua raws li mab li suav, tiam sis lawv coj mus faus li Hmoob. Yog li no thiaj li muaj cov xyw uas txaus ntshai kawg nkaus no tshwm sim no mog ib tsoom phooj ywg cov hmov thiab tshua. Lawv muab leej niam coj mus faus tag tom qab tau li ib ob lub xyoo tom qab, tus ntxhais thiab tus vauv nkawd yeej tsis ceev xeev txog hais tias ntshe yuav tshwm sim ib yam dab tsi li. Ces nyob muaj ib hnub ces leej tus ntxhais nws thiaj li tau sawv ntxov caij lub lov thij los yog lub cas kas yas mus txog tom tab laj ces thiaj li mus muab lub cas kas yas los sis lub lov thij ntawd pheeb nres cia, thiaj li mus yuav zaub yuav ub yuav no tag thiaj coj los tso rau pem lub pob tawb. Ces thiaj li nce lub cas kas yas los sis lub lov thij ces thiaj caij los mus. Cas ua ciav caij kiag lub cas kas yas los mus ib pliag txog rau tom ib ntu kev uas tsis tshua muaj tsev, nws ib nyuag ncua kev uas tsis muaj tsev lawm. Ua li cas tseem hnov vias vias ho lub lov thij ntawd cas hnyav hnyav. Ces tus ntxhais kuj xav hais tias, ab, txhia zaus ua li cas kuv twb caij twb tsis zoo li no, cas zaum no caij yuav mus vias luaj li. Tus ntxhais thiaj mam tig saib nram qab no ua ciav tus niam twb zaum ntawm pob tw lawm lauj. Tus niam zaum tib tug niag plaub hau ntxhov poog ho qhov muag ces twb zoo li yuav tawm txog tes. Khaub hlab ces ntuag qa niab li thaum leej niam lawv muab coj mus faus. Ces ua rau tus ntxhais cia li ntshai ua lwj ua liam, ces tus ntxhais ib ce cia li caum yaum, ces tus ntxhais cia li muab lub cas kas yas ua tsov ua vau, ces tus ntxhais ces cia li sawv ua dog ua dig, khiav ua lwj ua liam, yeej khiav tsis tau los yeej khiav tas zaj tas zog. Ces leej niam tau muab tus ntxhais raws, raws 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 ces tus ntxhais ces qw yeej qw yuav los yeej qw tsis nrov li. Qw npaum li cas los yeej zoo li qw tsis nrov. Ces leej niam thiaj muab tus ntxhais raws ntawm ncua kev ntawd los mus rau tom lub tsev uas nws txog nws lub tsev kuj yog ib nyuag ncua hom deb thiab. Ces raws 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 tus ntxhais los txog ntua tom lub tsev ces tus ntxhais qhib kiag qhov rooj muab qhov rooj kaw nrov npag rau. Tus ntxhais nkag kiag hauv tsev nkag kiag rau lub hauv txaj muab rooj txag xauv kiag. Ces leej niam los txog ntua ces leej niam tsawv nkaus lub liaj rooj ntawd tib ntiag lub liaj rooj ntawd plam plaws dua rhe pov nrov nrib nreeb tom tag. Ces tus ntxhais yeej nkag rau hauv txaj ua ntej lawm ces tus niam los nrhiav tus niam nyooj zog zog. Tus niam hais tias, Me ntxhais, kuv mus tsis tau li kuv thiaj rov qab los. Yog li ntawd koj cia li tawm los, es koj cia coj kuv kev mus xwb xwb li, koj tsis coj kuv kev mus mas tsis tag li. Ces tus ntxhais ntshai ntshai ces tus niam ces ib kuag lus Hmoob kuag lus Nplog lauj. Ces tus ntxhais los kuj paub lus Hmoob ib nrab kuj paub lus Nplog thiab lauj. Ces tus ntxhais cia li mus kauv pam rau hauv txaj, ces tus niam mus dawj rooj txag ces cuag li dab yeej pab thiab li cas yeej dawj tsis tau lub qhov rooj hlau ntawd. Ces dawj kam ki ki koog koog ki ki kaj kaj ces thaum ntawd tus vauv ho tawm lawm. Ces niam los kam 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 ces ua rau tus ntxhais mas ntshai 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 ces hws tas ces hws tuaj ho yeej quaj tsis tau li. Cia li muab pam kauv rub pam kauv taub hau lawm xwb. Ces tus ntxhais ntshai heev, tus ntxhais yeej tsis pom qab ua li cas, tus ntxhais yeej xav hais tias zaum no niam qhib kiag tau qhov rooj txog ntua mas xyov kuv yuav zoo li cas li lauj no ces tus ntxhais mas ntshai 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 ces tus ntxhais mas mloog ces av thiab ntuj ces zoo li yeej tsis paub tag li. Zoo li lub vaj lub tsev ntawd ces yeej tsaus ntuj nti los lub vaj lub tsev ntawd mas kiv pes lees rau ub rau no xwb. Tus ntxhais ntshai kawg nkaus. Ces ib pliag ntshis ces tus vauv thiaj mam li los txog ntua. Ua li cas nrov noog ntws ces tus vauv thiaj mam li ceev nrooj los txog ntua ces tus niam pawv kiag. Ces tus vauv thiaj li los qhib qhov rooj ces thiaj mam los qhib rooj txag qhib tsis tau li ces diaj li cas los diaj tsis laib ces hu li cas los tsis teb li, ua li cas tsis teb li ntag. Ces tus vauv mam los pho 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 hu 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 ces tus ntxhais mam li hnov. Ces tus ntxhais mam mloog no ua ciav tsis yog leej niam lawm ho yog leej tus txiv. Ces tus ntxhais thiaj mam li sawv los qhib qhov rooj. Ces tus ntxhais ib ce ntsej muag daj tag, tus ntxhais yeej hais tsis tau lus cia li caum yaum ib ce ces yeej cia li zoo yuav tuag. Ib lo lus hais tsis tau tsuas piav tes rau tus vauv xwb. Ces tus vauv muab tus ntxhais ntawd ntaus ob peb tawg ncuav los yeej tsis feeb meej li. Ces muab kam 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 ib pliag thiaj mam feeb meej rov qab los mus. Ces tus vauv thiaj tias, Koj niam, ua li cas koj ua li no? Ces tus ntxhais thiaj mam li piav hais tias, Koj txiv, tag kis no ces kuv sawv mus yuav zaub tom tab laj ces kuv muab lub lauv thij coj mus pheeb cia ces kuv mus yuav tau cov zaub tag huv los tso pem lub pob tawb ces kuv los nce lub lauv thij caij los txog tom ncua kev uas tsis muaj tsev tod. Cas ua li cas ho cia li hnyav hnyav vias vias lub zoo li kuv lub lauv thij cia li yuav vau ces kuv thiaj xav tias, Ab, ua li cas zoo li no, txhia zaus twb tsis zoo li no. Kuv thiaj mam tig saib nram qab no ua cas niam twb zaum nram pob tw. Niam zaum nrad ces niam tib tug ntsej muag ces zoo nkaus li thaum niam tuag, ntsej muag lwj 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 dub nciab qhov muag twb tshuav tawm, ho plaub hau ntxhov qas poog khaub hlab ntuag niab li thaum peb coj niam mus faus xwb. Ces kuv ntshai dhau ces kuv cia li caum yaum ces kuv cia li muab lub lauv thij ua ntia tseg ces khoom ces yeej xyov nws zoo li cas li tawg ntxoog ntxaws rau ub rau no tag txawm lug xwb. Ces kuv ces nkag yeej nkag yuav huas ua lwj ua liam khiav ua dab ua tuag ua lwj ua liam los ces niam yeej raws ntsaws kuv ces niam wb sib raws sib raws sib raws ces niam raws kuv ces kuv khiav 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 kuv qw npaum li cas los zoo li kuv tsis hnov kuv lub suab nrov li. Ces lub ntiaj teb kuv yeej tsis paub tag, kuv ib ce thiaj caum yaum tag, kuv ntshai kawg nkaus kuv thiaj li twb tsis nco qab kuv twb khiav txog tsev. Ces kuv thiaj li los mus rau hauv txaj no ces niam yeej los muab lub qhov rooj nraud dawj ua piam tag. Niam los dawj lub no, xyov ua cas niam ho dawj tsis tau. Ces niam los cem mas niam hais lus Hmoob xyaw lus Nplog. Niam hais tias niam tsis pom qab mus qhov twg li, niam thiaj rov qab los nrhiav kom kuv coj niam kev xwb xwb li. Yog kuv tsis coj niam kev ces niam yeej mus tsis tau li no ces kuv ntshai ua lwj ua liam ces kuv cia li kauv pam rub pam los kauv taub hau ces kuv yeej mloog ntsoov hais tias yog niam qhib tau qhov rooj thaum twg ces xyov kuv yuav tuag li cas lossis kuv yuav zoo li cas. Ces lub ntiaj teb tsaus nti, lub vaj lub tsev ces kiv pes lees xwb ces kuv yeej tsis hnov ntiaj teb li. Tos kuv hnov ces koj twb los tsoo vaj tsoo tsev los qw ua lwj ua liam hu kuv. Ces kuv mam mloog ces yog koj xwb ces kuv thiaj mam sawv qhib qhov rooj xwb. Ntshai tag npaum li tiag tiag lauj, tsis yog dag koj ua txiv. Ces leej txiv tus vauv thiaj mam li tias muaj tseeb tiag los koj niam. Ces tus ntxhais los ntshai tus vauv los ntshai thiab, thaum ntawd ces kaj ntug uas pas mas twb yuav txog 7 moos. Ces nkawd yeej cia li ua ntshai ntshai tsis paub li cas ces nkawd mam li los nyob ib nyuag chim mam li los ua tshais noj. Ces txij kiag hnub ntawd los mus ces leej niam ces los ua ntu zus lauj, tus vauv nyob tsev ces tsuas los phov xwb yeej tsis ua rau nkawd pom li. Tab sis yog thaum twg tus vauv tsis nyob lossis tus vauv ploj ntais rau qhov twg mas leej niam yeej tshwm plaws rau tus ntxhais pom xwb. Tus ntxhais ces yeej ntshai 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 tuag yim cuaj zaug li. Ces tsis pom qab yuav ua li cas li ces thiaj mus sab laj rau cov kwv tij. Ces cov kwv tij thiaj li hais tias ne, peb mab peb suav twb hais tias kom muab hlawv, neb cuaj kaum tsis kam hlawv, zaum no neb niam mus tsis tau neb niam thiaj rov qab los. Peb ua kwv ua tij nyob peb yuav pab tsis tau neb lawm. Yog li ntawd neb mus lawm tom hauj sam kom hauj sam xuj seb koj niam yuav ua li cas, koj niam thiaj mus tau, es mam li nrhiav hau kev tawm. Ces tus ntxhais thiab tus vauv nkawd thiaj li tau mus rau tom hauj sam ces nkawd thiaj mus kom hauj sam xuj ces hauj sam saib ces leej niam thiab hauj sam nkawd thiaj sib tham ces leej niam yeej hais, kuv mus tsis tau li, kuv tsis pom qab mus qhov twg li lawm, kuv thiaj rov qab los yuav los coj tus ntxhais kom coj kuv hau kev xwb. Ces hauj sam thiaj li tau los hais rau nkawd ib niam txiv hais tias tam sim no koj niam mus tsis tau mas li cas koj niam thiaj pheej yuav los, yuav los kauj kom tau neb ib tug coj koj niam kev xwb. Yog li ntawd koj niam yog Hmoob, nej yog mab, peb yog Nplog. Yog li ntawd neb mus sab laj rau neb cov neej cov tsav es nrhiav ib tug txiv dab coj tuaj ua dab coj koj niam mus thawj thiab, mas ntshe thiaj yuav dim. Ces nkawd thiaj mam li rov qab los ces nkawd thiaj mam li tuaj mus thov ib tug txiv neeb thiab ib tug txiv qhuab ke. Ces lawv mam li tuaj ces mas lawv caij lub tsheb mas tus niam yeej zaum rawv nram lub pob tw tsheb mas lawv yeej hais rau nws tias ua li zaum no koj puas pom koj niam, kuv niam yeej zaum rawv nram pob tw tsheb ntawd lauj. Ces lawv peb plaub leeg zaum pem taub hau tsheb ho niam mas yeej zaum rawv nram pob tw tsheb xwb. Tib tug niag qhov muag hlawm hlo ho ntsej muag ntsuab xiab lwj li lwj ho khaub hlab ntuag niab ho qhov ncauj piam tag li. Tus ntxhais ces yeej ua ntsej muag piam tag khooj rau hauv tus txiv lub xub ntiag xwb. Ces cov neeg tuaj mus ntawd ces yeej tsuas tias npo pa tuaj mus xwb, lam tuaj mus, niam siab qhees tuaj mus xwb. Ces lawv thiaj tuaj mus txog rau nrad tus vauv thiab tus ntxhais nkawd lub tsev ces lawv thiaj li tuaj mus ua ib thaj neeb, muab niam tus ntsuj plig xa mus cuag poj cuag yawm. Ho tus txiv qhuab ke thiaj li tuaj ua tau ib tug qauv me me ces thiaj li los muab leej niam ntawg taw kev niam mus cuag poj cuag yawm. Ces thiaj li tuaj qhia kev rau niam tag ces tom qab ntawd leej niam thiaj li ploj zuj zus ces leej niam thiaj tsis los lawm. Ces zaj dab neeg lossis zaj neej neeg tshwm sim rau xyoo 1985 no yeej muaj tseeb tiag ib tsoom phooj ywg tos kuv muab piav rau nej mloog. Ntev zuj zus los mus no ces nws cia li ua dab neeg lawm xwb, yog li kuv thiaj muab txhais rau nej mloog thiab thiaj muab hais rau nej mloog, tab sis zaj no yog neej neeg tiag tiag. Kuv lub qhov muag tsis pom tab sis kuv lub pob ntseg yeej hnov ntsoov, yeej muaj tseeb tiag kuv thiaj muab hais rau nej mloog. Es ib tsoom phooj ywg hais rau nej, peb tib neeg Hmoob mus yuav mab yuav suav, es ho yuav muab ua dab ua qhua li mab sua, es ho yuav muab faus li peb tib neeg Hmoob txoj cai no mus tsis tau. Es yog li kuv thiaj muab tham tawm qhia rau peb ib tsoom phooj ywg Hmoob sawv daws hais tias yog leej twg tej tub tej ntxhais yuav mus yuav mab yuav suav kom xav zoo zoo txiav txim siab kom txaus tsom mam li mus. Yog mus ua luag caj luag ces lawm ywj luag ua tsis txhob mus ua li tus no lawm. Tab sis kuv hais rau peb ib tsoom phooj ywg lossis cov me tub me nyuam cov me tub me ntxhais, txij li kuv xeev xwm los no tsis pom ib tug mab sua yuav coj peb ib tug ntxhais mus ua neej laus. Zaj no tsuas yog hnov lawv tham xwb kuv twb tsis pom ntawm kuv qhov muag. Txij li kuv pom thiab kuv paub los mus no ces yeej tsis muaj ib tug ntxhais yuav mus yuav txiv mab sua es luag yuav puv 120 xyoo rau luag pam. Luag yuav txog ib ob tug me nyuam xwb ces luag yeej cia li khiav lossis luag yeej tsis yuav, luag ces muab nrauj muab tso tseg ua dog ua dig. Ces muaj qee leej Hmoob kuj khaws rov qab los yuav ua poj niam tsheej cuab ntseg yim lawm, muaj qee leej ces ua dog ua dig. Ces peb tib neeg Hmoob xu siab ces peb tib neeg Hmoob yeej tsis yuav ces cia los ua poj nrauj poj ntsuam, nyob dai niam dai txiv, nyob ua khab ua khuav, ces lub neej tsis paub muaj paus muaj ntsis, ces txom nyem txog hnub laus tsis muaj leej twg yuav saib yuav xyuas. Ces yog zoo li no kuv thiaj li muab tham tawm rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws hmov thiab tshua nej mloog. Es yog leej twg muaj tub muaj ntxhais tsis txhob lam cia mus yuav mab yuav suav yooj yooj yim. Nej ntsia tom ntej no mus seb peb Hmoob mus yuav mab yuav suav puas muaj cov yuav mus txog hnub laus. Tab sis yav nram qab li kuv pom los no yeej tsis muaj na. Tab sis niaj hnub no peb Hmoob tseem mus yuav mab yuav suav ua ntu zus. Yog li ntawd kuv thiaj muab tham tawm qhia rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws hmov thiab tshua hais tias, yog peb ua haiv neeg twg lawm, mus tsheej leej twg haiv neeg lawm, dab qhuas ywj rau luag ua. Yog li ntawd thiaj li yuav muaj chaw txawb chaw rau thiab muaj chaw xaus. Yog li ntawd zaj neej neeg kuv thiaj muab tham los xaus li no xwb ib tsoom phooj ywg cov hmov thiab tshua sawv daws. Es nyob zoo nej, peb mam sib ntsib dua lwm zaj tom ntej no mog ib tsoom phooj ywg cov me tub me nyuam thiab cov me tub me ntxhais.